This is not a time to eat. Sinta your dear eye. Mawabwino ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine Thabi Kamwangala Mwenifumbo. Mwapoyamba nayi mitu yake. Amalawi ayembekezere mtengo wa katundu wosiyanasiyana kukwera pamene mtengo wa mafuta galimoto wakwera. Bwalo la zamalamulo lapereka masiku 21 kumbali zokhudzidwa ndi nkhani yokhudza pempho losintha lamulo loletsa kupemphapempha. Ndipo mu nkhani zina achinyamata afunsa boma kuchita chilungamo pa mfundo zake zokhwima zofuna kubwezeretsa mchimake chuma cha dziko. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Amalawi ayembekezere kuti mtengo wa katundu wosiyanasiyana utha kukwera kutsatira kukwera mtengo wa mafuta a galimoto. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lalengeza kuti lakweza mtengo wa mafuta a petulo kuchoka pa 3,499 kwacha kufika pa 4,965 kwacha pa lita, komanso diesel kuchoka pa 3,500 kwacha kufika pa 4,945 kwacha pa lita. Akuluakulu ku bungweli alengezanso kuti MERA yavomereza kampani ya Eskom kukweza mtengo wa magetsi ndi 12 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Wezi Gausi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Pamene mafuta akwera mtengo, bungwe la MERA lauzanso kampani ya Eskom kuti nayo ikweze mitengo yake ndi 9 kwacha pa 100 iliyonse. Malingana ndi bungweli, iwo akweza mitengo ya mafuta potengera kuti mndandanda umene amagwiritsa ntchito mbuyomo sunali wabwino ndipo mafuta amasowa mdziko muno. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe la MERA Adati Chinthambi ati kukweza kwa mitengo ya mafuta kuthandizire kwambiri kuti bungwe lawo lizitha kutolera misonkho yosiyanasiyana imene imakanika kutolera zaka za mbuyo. Katundu jagama zafika m'Malawi muno timayenera tiphatikizire zimene zija, komanso kuti katunduyo akampeze munthu pamene ali ku filling station ndi kwina zonsezo timayenera ziphatikizire chifukwa mundondomeko yake ya zinthu zimene ndizobwera palibenso njira ina yozilipirira kupatulapo munthu amene akugwiritsa ntchito zinthu zimenezozo. Akadali pano mabungwe amene saboma adzudzula bungwe la MERA kamba kokweza mtengo ponena kuti zinthu sizili bwino mdziko muno, anthu akukhala pa umphawi ndipo kukweza kwa mitengoyi kubweretse mavuto ambiri kwa Malawi. Kukwera mtengo kwa mafutako kumene ndi kuopsera 40% kwabweretsa nkhawa pakati pa nzika za dziko lino. Feston Malekezo ali mu mzinda wa Mzuzu. Mu kalata imene bungweli latulusa pa 19 January imene yasayiniridwa ndi wapampando wa bungweli a Lucas Kondowe ati ganizo loti akweze mafuta ladza kusatira mtengo wokwera umene mafuta a dizelo komanso petulo abwerera mdziko muno mwezi wa January. Bungweli lati lachitanso izi kutsatira kuunikira ndondomeko imene amagwiritsa ntchito yobweretsera mafuta mdziko muno imene inaonetsa kuti imachititsa malonda amafuta galimoto akhala ovuta mdziko muno. Koma poyankhulapo anthu ena ogula komanso oyendetsa galimoto ati mafuta awa akwera kwambiri ndipo anati kukanakhala kwabwino akanamawakweza pang'ono-pang'ono. Avo tikuyembekeza kuti nthawi ina iliyonse ndoti matransport atha kukwera zimene zilipweteke ife kukwera magalimoto odalira matransport daily kuti tichoke kumene tikukhala kupita ku zintchito zathu. Isanakweze mlingo wabwino ayi because akanatengera standard ya anthu imwe chani umphawi umwe uchani uli mmayi mnomo ndikale tibwezi maybe atatenga atapanga phozi kaye aone kuti anthu apanga bwanji because apapa wanu eti muziko mnomo muli njala ndikale so kumakweza zingani ngati kuti apapa sizothandiza Malawi ayi. 40% is not a joke. Imene alikuwereka kwambiri chifukwa chino chilichonse chikwera automatically. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la eni minibus mdziko muno a Felix Mbonekera apempha eni galimoto makamaka zonyamula anthu kuti lisakweze mitengo ya galimoto mopyola muyezo ponena kuti izi ziphinja Amalawi ambiri. Ife ngati association tionesesa kuti maoperators athu asakweze kwambiri makamaka guidance yomwe timakhala nayo ife timapasa mwina certain percentage chifukwa choti mphamvu yokweza mtengo wa minibus ili mwa operator ndamene amaziwa kakwezedwe ka minibus momwe akwerera mafuta. Let's look into welfare ya anthu
we should not maybe exceed up to 15 or even up to 10% kukweza kwathu. Katswiri pa nkhani zachuma Amevin Banda ati ngakhale kukweza kwa mtengo wa mafuta agalimoto oku kunali kukuyembekezeredwa, boma limayenera kuganizirapo pokweza mitengo oyimwa pang'ono-pang'ono popeza kuti izi zichititsa kuti mitengo ya katundu akwere kwambiri mdziko muno. Komando mena akwerera muchatidabwisa komanso ni nthawi imene akukwezesa mafuta amene wachifuna kuti iyi ndi nyengo imene anthu amakhala akudandaula kale kuti ndrama ndi zochepa ifeyo kuti timakhala kuti tinalowesa zinthu zonse munthaka ndi timakhala tikudikirira so timati lean period so imakhala nthawi nje kuti anthu zinthu zimakhala zikudula kwambiri. Bungwe la Mera linakwezanso mitengo ya mafuta agalimoto mwezi wa Oktoba chaka chatha ndi pafupifupi 33 kwacha pa 100 wacha iliyonse. Bwalo la milandu yokhudza malamulo lapereka masiku 21 kumbali zokhudzidwa ndi nkhani yokhudza pempho losintha lamulo loletsa kupemphapempha. Bwaloli lati pa masikuwa mbali zonse zifotokozere bwino maganizo ake bwaloli lisanapereke chigamulo. Amene akumva mlandu achimwemwe Kamowa, Annelyn Kanthambi ndi a John Chewa ati bwaloli likufuna kuti izi zichitike pofika pa 11 mwezi wa Mawa. Daniel Zimba wadzandiza mbiri mulipotili. Mwazina anthu 13 amene bwalo lidawagamula mchaka cha 2017 kuti akagwire ukaidi sabata imodzi kamba kopezeka akupemphapempha m'misewu ku Blantyre akufuna kuti lamulo loletsa izi aliunikenso ati chifukwa lamuloli likuphwanya ufulu wawo wina. Lachiwiri sabata ino oweruza achimwemwe Kamowa a Annelyn Kanthambi ndi a John Chirwa alamula mbali zokhudzidwa ndi pempholi kuti zilembe ndi kubweretsa zifukwa zawo pofika pa 11 mwezi wa Mawa. A Bob Chimkango omwe akuyimira anthu odandaulawa ati nkhaniyi yafika bwaloli kutsatira kunyozera kwa boma kuthandizira odandaulawa kuti apeze zochita zina pofuna kusiya mchitidwe opemphapempha. Achimkango mkuona kwawo ati ndime B ya gawo 108 ya malamulo a dziko lino ikugwiritsidwa ntchito mokondera ndi mosala anthu aulumali ndinso osauka amene sangathe kugwira ntchito zina zopezera ndalama poyerekeza ndi anthu alunga. House mukadezi ambira mulibe mukadezi amene osana atenge chifukwa chake only atenga awo anayuza njira zanji kuti anthu atenga okhawo. So ifeyo argument yathu ndikuti lamulo lizikisa chiro mutani mufanana kwa wina aliyense komanso lamulo likakwisira chiro lisakile loti kuti tesitosera munthu ufulu wake. Komando Lichiume omwe akuyimira boma pa nkhaniyi atsutsa zoti lamuloli likuphwanya ufulu wa anthu komanso kuti boma lidanyozera chigamulo cha bwalo choti liwathandize odandaulawo kupeza zochita zina ndi kuchoka m'misewu. Iwo ati mwachitsanzo kutsatira chigamulo cha bwalo laling'ono mchaka cha 2017 boma linakhazikitsa lamulo lotchedwa Persons with Disabilities Act lomwe mwazina limapereka mwayi wa ngongole za malonda kwa anthu aulumali. Chimanena kuti awapa section 180B ya Penal Code. It is a constitution, their constitution. It fits with the constitution. Fuka, it regulates antu akamakamba public space. Iliso antu so ononga bwesa mapokoso chanchani. It also regulates that. Nthambi ya zamabwalo a milandu idavomereza mwezi wa Disemba chaka chatha kuti pempho la anthuwa limvedwe ndi bwalo la zamalamulo. Komzuzu gulu la Youth Caucus mu mzindawu lapempha boma kuti liwonetsetse kuti ndondomeko zokhwima zachuma zimene linakhazikitsa zikugwira ntchito. Wapampando wa gululi Agomeziyani Nkhoma wati boma likuyenera kutsatira njira monga kuchepetsa maulendo pakati pa akuluakulu a boma pofuna kupulumutsa chuma cha dziko lino. Atupele Rashid walemba ripoti imene akuwerenga ndi Feston Malekezo. Ankhoma anati izi zathandizira kuti boma lichepese ndalama zimene limagwiritsa ntchito pa nthawi imene dziko lino lili ndi ngongole yochuluka imene pafupifupi 22.4 trillion kwacha malinga ndi unduna wa zachuma. Ankhoma anati masiku 100 amene mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika akhala kulamulira dziko lino chuma cha dziko lino chayamba kusuntha, chakudya chayamba pang'ono-pang'ono kupezeka ndipo kukhazikitsidwa kwa sukulu za sekondari zaulere ndi chilimbikiso choti anthu ambiri mdziko muno akhala ophunzira. Agwirisise mosite measures amene akhazikitsa ngati mene mwina tayenera kuti kusiya kulemba kai anthu ntchito komanso mwina kusiya kupita kunja kusiya kuyendayenda komanso kwakukulu tinene kuti tiyambe kupanga empower anthu athu kuti tizitha kupanga produce zinthu zambiri. Kuno ku Malawi tili ndi anthu anzeru, kuno ku Malawi tili ndi anthu aluntha oti tikangopasa capacity
poyankhula posachedwapa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika anati boma lawo ndilozipereka kusamalitsa chuma cha dziko lino posawononga ndalama mwachisawawa. This is not a time to eat. Sintayo dear eye. Mwezi wa Novemba chaka cha 2025 boma linakhazikitsa njira zapadera zimene zingathe kupulumutsa chuma cha Malawi. Izitu zinali monga kuyimitsa kulemba anthu ntchito mboma, kukweza anthu maudindo, komanso kugula galimoto ndi katundu wina wa ndalama za nkhaninkhani. Tipitirize kukupatsirani nkhani izi zikatha izi.